Bayangin ada tempat di dunia di mana petir menyambar hampir tiap malam. Dan kejadian ini bisa terjadi 260 hari dalam setahun. Kebayang gak hampir tiap malam kamu tidur dengerin suara petir? Namanya Catatumbo Lightning, ada di Venezuela. Petirnya bisa nyamber terus sampai 10 jam non-stop. Jadi gini. Itu karena kombinasi unik antara udara lembab dari Laut Karibia ketemu sama udara dingin dari pegunungan Andes yang memicu pembentukan awan badai besar dan kilatan petir. Uniknya lagi, petir ini juga bantu produksi ozon buat atmosfer bumi. Subscribe Alam 1 Menit untuk fakta alam lainnya.